Yang, gue mau nanya dong. Nanya apa sih? Kok sekarang lu nggak pernah balas chat gua? Kenapa? Lah kan lu nggak pernah ngisiin gue kuota. Sayang, sebenarnya sayang nggak sih sama sayang? Kalau sayang sama sayang, sayang juga sayang sama sayang. Tapi kalau sayang nggak sayang sama sayang, sayang juga nggak sayang sama sayang. Lu ngomong apa sih, Juki? Ngomong oleh cek ingin jalan. Het, gua takol lu. Action. Taruh gimana? Het, ngomong apa sih? Het, ngomong apa sih lu, Juki? Nah, iya begitu. Ya ulang Kayak- lagi, ulang lagi. 1, 2, 3. Gimana dari het ya? Iya, Het, ngomong apa sih Juki? 1, 2, 3. Het, ngomong apa sih lu, Juki? Ngomong malah bisa.